Va, petit chaperon, rouge comme le sang des griottes jolies de notre beau printemps, dépose la chaussette bleue comme le ciel sur notre table en bois, non loin du pot de miel. D'une aiguille rapide comme le guépard, son trou j'arrangerai juste après ton départ. Sur tes lèvres je vois une requête, mère. Dis-moi ce que tu veux et ce que je peux faire. Voilà 3 jours que Mère Grand ne sort du lit. Son corps est déchiré par une toux violente qui l'entraîne en ce jour vers la trop noire pente. Porte-lui la galette et puis ce pot rempli d'un beurre lisse et doux tout comme le satin. Il vient de Normandie, ça lui fera du bien. Mes pieds seront semblables à ceux de la gazelle pour, sans me fatiguer, courir jusque chez elle. Ô toi, vaillant enfant, qui marche dans les bois, j'ai entendu clamer ton nom sur tous les toits. Je voudrais te parler en ce divin matin. Me feras-tu l'honneur ici d'un entretien ? Loup au regard brûlant tel le terrible feu qui ravagea de Troie la cité et les dieux, d'une grande mission tu me vois investi, car je dois me hâter pour sauver une vie. Jusqu'au sol je m'incline, et selon ton désir je vais donc m'éloigner de ton tendre sourire. Mais sache-le pourtant, mon âme à converser se propose aujourd'hui, et j'ose t'avouer qu'un éclat sans pareil brille au fond de tes yeux, Aphrodite jolie, tu es bénie des dieux. Tu me flattes, beau loup. Pour prix de ton discours, tu me vois t'avouer qu'à Mère Grand j'accours. Dans mon panier du beurre ainsi qu'une galette, dont ma chère maman seule sait la recette. Et où réside donc cette reine des reines, la Mère Grand, pour qui je sens ton âme en peine ? Par-delà la forêt, à côté du moulin, une vigne tout près donne un délicieux vin, aussi bon que celui qu'Ulysse en route offrit au cyclope géant qu'il plongea dans la nuit. Rempli de loyauté, je propose, beauté, de moi aussi, aller Mère Grand visiter. Mais nous suivrons chacun notre propre sentier, ainsi nous verrons bien qui y sera premier. De cueillir un bouquet, je vais prendre le temps. Les fleurs les plus jolies seront pour Mère Grand. Stupide est cet enfant qui pense m'échapper. Sans peine, j'en ferai mon petit déjeuner. Sur un chemin très long, candide chaperon, tu oublieras ton but, mon défi, ta mission. Et moi, je vais manger ta Mère Grand chérie. Ce sera mon exploit le plus beau de ma vie. Le chaperon encore traîne galette et beurre, moi me voici devant la splendide demeure. Ah, c'est vraiment joli, parfait cadre au malheur. Sans attendre, je vais y semer la terreur. C'est bien moi, Mère Grand, je t'apporte des fleurs, du beurre lisse et frais, et comme au jour de fête, la croûte tendrement dorée de ma galette transportera ton cœur de rire et de bonheur. Car mon vœu le plus cher serait de te guérir, ma chère Mère Grand, ne plus te voir souffrir. Si tu savais combien mon âme au désespoir est de flèches percées, il en coule un sang noir. Bon, n'exagérons rien, chaperon généreux, Hadès ne me tient pas dans ses liens ténébreux. Porte-moi ta galette et attention au beurre. Allons, sèche tes pleurs, pénètre en ma demeure. Avec tes doigts de fée, pousse la chevillette, ensuite n'oublie pas, tire la bobinette. Ah, horreur, un loup noir! Adieu, vie de labeur, loup, tu m'as bien trompé. Sans autre cri, je meurs. Être de sa maman le petit chaperon, ou ne pas être moi et tourner les talons? Telle est bien la question qui trouble mon esprit. Le destin est-il donc si tracé qu'on le dit? Bon, voilà dépassé le temps de réflexion, dans le doute agissons, à la porte frappons. Avec tes doigts de fée, pousse la chevillette, ensuite, n'oublie pas, tire la bobinette. Je vole jusqu'à toi, ma tendre Mère Grand, car je veux t'embrasser. Mais dis-moi seulement, pourquoi tes larges mains sont comme le vaisseau qui emporta Jason au gré des sombres flots?
Mes mains ont travaillé et durement gagné mon pain de chaque jour. Elles en sont déformées. Je vole jusqu'à toi, ma tendre mère grand, car je veux t'embrasser. Mais dis-moi seulement, pyramide pointue, pourquoi brillent tes dents, une salive épaisse en torrent libérant? Je suis le loup, horreur de la forêt. Mon regard est brûlant tel le terrible feu qui ravagea de Troie la cité et les dieux. Mon petit chaperon, cette fois, tu es fait. Ah, horreur, le loup noir, c'est l'heure du départ. On ne m'y prendra plus, je le jure. Un peu tard.